Moldú Monnifara. Bormar Moldú Monnifara. Añáráre Mog bagi beci mara mari de, tolla añáráre zol gorá de, ze dur lobba he durot. Te añárar, añár zamaire guli maijje, gorom mazé añára bát faní kessú hái no fari, híyanolla buli añáráre hítara niyomito goitto no de, dekíle Mogor guli mari de, dekíle guli mari de. Bum marer, añárar Musolman zenno dol henno bum mari de, tara ki hóbor asé né ki asé, hono hóbor. Te añáráre beci zala de, beci Mog bagi zala de. Añára giyé sirif decót, Bangladecót. Ekku sára faibolla buli. Añára zan basaitó aiccí de. Añárar femilir mazé baf ma dizon, main sairzon. Bana añár zamai ekzon guli háiye de. Nagin tu goli ar intu niyólle zodi añára dhorai aró, to gum no zai, bát no hái, faní no hái, añára hoçé faiyum, añára beçandi dinor hamari din há de. Héen gorí cong gorí gorí táki, maincór uore házir no óile ba kóbo kiba hái, kiba no hái, maincór dhebalo górot zaigói. Añára Monnifara zedin geli, zedin geli gái, hédin 50 zon manúic gái háiye. Ira hoddé manúic de mori zaibói, beggún zaile goi, bou bou hosto gorí, zeén gorí bare, héen gorí bát dhaki. Héen gorí añára diyé siri. 10ta baze no uthi, 3ta baze eçé foóñsi gái. Ekkore bou rozar gorá. Báiyain, ji, alhamdulillah, onora aram asó buli acá gorí, añára aram así, añár family beggún aram así. Toi onorar last update óilde, hailla no sunta gorí ore Mondhúr mare, hono uggwá Musolman nai, hono Hindu nai, Mog nai. Public hoiyóre ekzon do nai. Hailla no sunta gorí ore mane ki moóic beggún neeli daiya foijje. Toi moóic bicéc mane ki enolla háñr fara, Lafugon Sekke, Poddong, Ducira de. Mane dui mongi homode sare fara hodde nane de. E zaga inor ma bicéc zaga loiye ar kissú moóic Bangladec, itarar uwelo sur gorí fari, sutsar gorí ore moóic fara godde. Endilla asé. Ar Luna zin niki asé, Luna asé de inore itarar modot loi mane ki Bangladecot foóñsi fani itara modot gorer. Toi zaga ennar mare óile ki en óile asó song akke en óile moóic beci tight ói giyói. Maincé uggwá fit fara billa zaga nai de, duan dila moóic ói giyói agagura. Toi fúañti iyanor fúañti fúañti mane ki diarrhea ye soler. Toi ere, háñr fara mare óile 13 zon moijje. Diarrhea loi 50 zon ore kenza gorer. Toi Lafugon Sekke mare, ze hoiyóre fúnni, edda hottún só zon moijje hoi fúnni, honnán sóiyi hoi no farir. Toi zaga iyanor mare ki iyan óile beci niyala gola kille akke telo asé, montor lo asé, moóic asé, zaga iyanor mare faní, letrin intin saf sutura asé. Aijjó hono modot sodot itara hañsé no aiyé. Admin asé. Toi onora mane ki furafuri hodo update oi, furafuri oi de oi ne. Furafuri oi de sairgán fañsgán zagare añára camping gorí fari deri. Entun durottun hono direct confirm gorí no farir. Monnifara furat diye en hoito sar, fura fara gura no, zaga ekkán area. Monnifara hon zaga iyan hoi no fari, Alifara. Rohingya Bazar iyan to hoito sar, mon to confirm no. Kella, entun moóic hono ere nai hísafe, hone diye, kengori de, lan nagi mari ore furat diye na, maincé diye na, iyan hoi no farir, montor mane fuijje de iyan confirm, zaga ki iyan óile Monnifara, Alifara, Rohingya Bazar iyan to hoito sar, iyan hoddur sóiyi hoi no farir, bade Siddafara. Siddafara hon saitot diye iyan confirm gori hoi no farir. Bade Dulafara, ekkán ó 3 mail mamma kor asé de iyan to diye iyan hor. Toi attí zaga confirm gori no farir, toi mane ki iyan óile update fúnni de nane riya. Toi hás gori moóic mane ki shelter loi duk faile yo, hána loi duk faile yo, uán beci mottún sinta lage ki honnán diarrhea gan. Dabai yor milai no farir, uggwá desa 4000. Toi entun kissú mane desa neeli aiyóre, ukkottún ukkottún aniyóre maincé ehón goto hailla foijjonto 4000 accíl, aijja 2500 besi de 10000, dua goijjó. Toi maincé honó boitta mane uwe zendilla asé endilla loi modot gorí gorí giya gorer. Toi ei torfóttun medical team uggwá háñr farar mosjid ammar accíl. Ita dabai ucú gosó 20-50 zone goijjé. Ita aiccé de ere só fañs zonor drip trip diye. Toi itar aiccé de edin só zon mara giyé. Toi update óile endilla ne, toi onora ki gorí fariba, noile koumolla dua goríba, abar beramottún hefazot rakíbilla dua goríba, ennan eriya onora gorí fariba de. Toi arekkán update onora dol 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 fúniba, ó ere fara, zine mane ki maincé shelter loiye, entú moóic kissú dórer, kissú dórer, hodún nize zaire dóra der, ki en óile tin sair zon, tin sair zon óibo de eriya. Toi dórer de in óile ki en óile agottún dóri ore itara dórer ure pabon goijje, bade teppu hísabe goillil. Petusa hísabe goillé endilla riya baade kiyán óile indirectly, directly, sáikon siré fúfon pabon goijjé, koñi fé goijjé de endilla maincóre, itará ba mane kiyán óile cemung goríbo, hoddé na hondilla eno dóribo, dóri baade 15 din hájotot rakíbo, hájotot rakí hána fina diyóre itará sómma goríyóre brainwash goríbo, boi itará mindset, sáikonsir mindset ottún Arka Petu Asúrar mindset ore fónle gorí fán itará hóbiyo goríbo, awareness ókkol. Neze lun cunilla gori zodi, lululala zodi mane ki mimi senda aliye zodi tawon tension goitto sadde óile, intun basi ore amotto 15 din age ton den dibo itarar second sibing or babote, itarar mane ki kaida kanun babote baade zimma adai gori faribo. En honne itara to aijjo practically no, aijjo cycle aijjo dui tin din óiye hísabe aró observe gora foribo. Itarattún, itara añárar lói meeting goijjil de riyo, itara ki message diye en hoile, tuáñra, number time mare, ARSA, ARA, aró soin loi fúfonno goijjo, ine ARSA anna dikké dóile, tuáñra petulore duka fei gori ditalla, tuáñra añára ta cimmi taddan fó goijjo, ar ure pawon goi den de maincór information tuáñrattún añára share goitto mone share gori fariba. Enten honne, ar tuáñra mane ki hoile añárar yunke mu rakó, añára Arka Petu hodde nan, Arkanor ma asé de bana Rekaingolla buli hoiyore ennan nainge titong goribo de no. Ere zedún lumiyo asé, zedún mane bata asé, in beggune kouza fu goribo, in beggune aiccó kenza kom faibo, añára batar de lumure akke ken goriore, iyan nainge ennan titong gori de no, nainge entare akke ken goriore gori ran hoiyore itara lecture añárattún lolose aiccin sóti re hísabe tonto gora foribo, mui zeddur update fom eddur onora share gori mari, ji, assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum, guror bái, aca gorom onora aram asó buli, admin asó buli. Ar ekkán update ó, aijja, ei torfóttun nemimu ziba niki te asé zimmadar. E nemimu aiyóre ere meeting goijje. Meeting goijje de ere mina pakkulo goijje de eriya. To goijje de itara message ki diye en hoile añára ziyan niki hañi fare así, ennan ga ken sekken, iyan transit camp, iyan amare deri fan tái no faribo. Kiyólla en hoile itara na kaka nga ziyan niki tairam ekkán tái giyo. Iyan tin gori baade military bunse goribo, baade ki en hoile arrest goribo de iyan olla, iyan safe no oibo. Lolose itara tinnan ham ki hoiye en hoile, ehón lembe mar rosi goijje de, mui zaga nai, tái bile zaga nai de, mui sinore bakka guna rasta mare hailla binna neli zaito hoiye, iyattun tapu gumot de nga kura sekka ma loi zaibo goi, ere safe asé zaga mare loi zaibo goi, en hoilo. Arekkán óile itara mane ki en hoile very soon one thing gori mottor, ere ta asé de mui se ga kengse, transit area mare, transit camp hísabe asé de mui sinore yo, añára Lunsung gori zaga ma loi zai, ma loi zaiba de, añára mine clearance maidde mac lail lait fare, time iyan no mane assó song, ar Lunsung 2 mac, 2 mac ottor assó song añára mine clearance gori mottor tuáñra return ói fariba, tuáñra loma suri no goijjo. Iya baade añára mane ki en zinni ki sai council e fúfun goijjin. Semin gori ainde ere añára ki en hoile addike somma wada loi añára itara ki en hoile brainwash goijjum. Brainwash gori baade honikka tun se unda dole neme Lunsung er tawon tension gori billa. Itarare 15 din añára tái gori ton den diyore itarare se zimma in diyum. Osubida no goitto mone no hor. En hoile 15 din itara haijatot raki itara somma segga hoi baade itara ba sai council mine asé de iyanore Arka Petu Asurar mindset ore ke change gori ore wafes ma bafore foóñsai diyum. En hoiyore message diye nai, há? To halot hondilla no hoi no farir. Lolose añára aijjo foijjonto safe así. Family safe asé, beggún ar admin asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ekkán emergency hóbor, ziyán fottí zone share goriba. Mongdur Jamoinna hóde zaga iyanor maze ziyán yar age Rohingya ókkolore rakíbolla refugee camp baindille zaga iyanor maze 10,000 loti Rohingya ókkolore dase fúñçot maze durot félai diyé, zeçé diarrhea de ar dase tara nizeyo hána no der, tara hánayo manage gori no farer, hílla uwacca tirisca mori zargoi, ar dase tara dawa ocud gori no farer, ar zenan háir fara buli hoó, híyanor maze 2000 loti family re dase mane ki gori raikké, relocate gori raikké, zeçé gáil óiye de manúic ókkol asé, ítara dawa ocud gori no farer, aró diarrhea óiye gura fuain ókkol, dhoóñr manúic ókkol mori zargoi din fodin, ar hítarattú hono háibar kessú bebosta nai, ar honikka háibar hánar bebosta gori diyó nai. Ziyán ítara hoitó sádde, añáráre hono guli mari, bom mari, mari féla no foribó, añára dui ek din tákile endilla maze, durot añára háito loito no fari, uwacca mori zaiboi. E hotáganore fura duniyar maze share gori do, zen honikka zodi endilla Arkanor maze humanitarian aids ar dase medical support gori gola di fare de endilla dhai táke de óite gele tara funile, iyanor e message or duara zodi tara in foóñsai fare de óite gele, Million million maincór, remaining Rohingya ókkolor foran basibó. Beggúne share goriba buli aca gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.